Laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv. Oix gorngv taux Iu-Mienh nyiemc cien heuc ceqv nyei eix-douh. Gorngv taux yie ganh, gorngv taux yie ganh longc auv zoux nyungc zeiv. Yie maaih muoz-doic, yie maaih gorx, maaih dorc, maaih youz, maaih muoc. Nzunc hnoi yie longc auv, yie mingh longc auv daaih, auv bung juoqc ninh juoqc maaih gorx, ninh maaih dorc, ninh maaih nauz, maaih nziex. Nzunc hnoi naaiv gorngv hnangv naaiv. Nzunc hnoi yie longc auv naaic yie longc zuqc nduov naix wuov dauh, heuc Naix Fin. Gorngv leiz Naix Fin, nyungc zeiv nyei auv heuc Naix Fin aac. Naix Fin naaic yie zoux zuqc nyei auv bung nyei muoz-doic naaic, mbuo heuc zuqc Naix Weiv, heuc Naix Njiec. Nzunc hnoi yie longc jienv auv naaic, auv aqv, daaih longc jienv yie nor, auv zuqc nyiemc cien naaiv heuc nyei, yie daaih heuc nyei die, nyei die nyei maa. Nyei auv heuc nyei die naaic, ninh mbuo heuc die, heuc maa. Se gorngv heuc hnamv nor heuc aa die, aa maa. Nyei gorx naaic, yie heuc mbuox nyei muoz-doic heuc mbuox nzengc. Heuc gorx yaac heuc mbuox, gorx dorc muoc youz heuc mbuox nzengc aqv. Nzunc nyei gorx nyei auv naaic yie heuc Nyaam, Gauv Nyaam. Yie naaic benx da'naix wuov la'gauv nyei auv, Gauv Nyaam. Nzunc nyei auv zuqc heuc Aa Baeqv, Aa Juoh fai Juoh fai Baeqv. Nzunc hnoi nyei youz naaic benx dorn la'saan, ninh oix zuqc heuc Saan Youz. Fai hnangv yiem fatv buangh hmien fatv nor, maiv haaix dauh ziex dauh youz nor, ninh heuc youz duqv. Heuc youz mv baac ninh daaih hiuv aqv, camv dauh ninh gorngv heuc Saan Youz, Saan Nziex, Aa Youz, Aa Nziex. Nyei dorc, nyei dorc yie heuc mbuox hnangv, mv baac nyei dorc nqox yie zuqc heuc Weiv. Nyei auv oix zuqc heuc, wuov, nyei dorc heuc Gou, heuc nyei dorc heuc Gou, Aa Gou, fai Gou, Aa Gou nyei nqox naaic oix zuqc Nziex, Nziex fai, Nziex fai heuc Nziex hnangv. Nzunc hnoi Meix Nziex fai, Meix Nziex fai Muangx Nziex. Nzunc hnoi nyei muoc, nyei muoc naaic benx zuqc nduov Faam fai, heuc Faam Muoc, Faam Nziex. Hnangv nor mingh, nzunc hnoi nyei auv nyiemc mv bung cien ninh, ninh hnangv naaic yie aengx heuc, yie heuc nzuonx auv mv bung nyei cien, heuc nzuonx auv mv bung nyei cien muoz-doic. Auv nyei die maa naaic yie heuc die, heuc maa. Auv naaic daaih yie mv bung naaic heuc nyei die, heuc nyei maa naaic, heuc nyei die naaic ninh heuc die, heuc maa, maa daaih fih hnangv nyei. Dongh naaic die caux die norm dorngx naaic, peux norm dorngx hnangv. Yie mingh heuc nyei ong-daa yie heuc die. Gorngv deic-bung mienh, deic-bung mienh naaic yie lorqc nor, yie gorngv nyei ong-daa, nyei maaih diev. Se gorngv auv naaic, naaic nduov maa nor, gorngv taux nyei die nyei maa nor, ninh gorngv ong-buoc maa-buoc, dieh-buoc maa-buoc. Hnangv nor, yie naaic yie gorngv mbuox deic-bung mienh nor, nyei ong-daa, nyei maaih diev. Se gorngv yie buangh jienv ong-daa nor, yie heuc die, aa maa. Se gorngv ong-daa maaih diev caux jienv nyei die caux nyei maa yietc zungv yiem jienv ndau, yietc zungv juangc yiem biauv yiem jienv, yietc zungv njorqc ndau nor, yie zuqc, wuov, Yie naaic nduov mv haih nduov peux. Yie nyei die naaic yie daaih heuc die mi'aqv. Heuc die naaic daaih ong-daa, maa daaih maa nzengc aqv. Peux peux zuqc bun auv. Auv naaic se gorngv maaih deix naaic, ninh bun ninh maaih deix naaic, ninh mbuo heuc, ninh mbuo ganh cien die mv baac ninh heuc die. Se gorngv ninh heuc die nor, ninh mv baac ziouc mv dorngc. Nduov mv bun ninh heuc die, bun ninh heuc die. Aeqv, maa nor haih dorngc dongh naaic, nduov nyei maa-buoc caux maa-yungz. Yie mv baac fih hnangv nyei daaih, maa caux maa nor daaih, nyei maa naaic aa maa, maa-diev heuc maa hnangv nzunc naaic. Lengc gorngv heuc maa-diev dorng jienv ninh heuc maa-diev nor yaac mv nangc nzueic. Auv heuc nyei die, heuc nyei maa gorngv ong-buoc maa-buoc nor yaac mv nzueic mi'aqv. Hnangv nor, zuotc naaic gorngv, nyei auv nyei muoz-doic, ninh gorx heuc domh nauz. Ninh gorx nyei domh nauz auv heuc domh miangh. Auv nyei nauz yie heuc nauz. Nauz haaix nyungc? Nauz heuc miangh, heuc nauz heuc miangh. Ninh nyei dorc naaiv yie zuqc heuc dorc deih, dorc hnangv. Dorc deih naaiv maaih deix mienh yaac mbuox mv nangc duqv deih, heuc dorc deih. Dorc deih naaiv ninh nyei auv ninh heuc ninh nyei dorc nyei nqox ninh heuc Weiv. Meix Weiv, Muangx Weiv. Yie heuc naaiv, heuc ninh zoux Bueiv. Yie weic zuqc yie longc nziex. Ninh, nyei auv dorc naaic, ninh nqox zoux Bueiv mi'aqv. Ninh mbuo lorqc ga'hlo doh, daaih doh wuov baan, mv baac yie dongh wuov longc zuqc nziex wuov dauh nyei nqox. Wuov dauh Bueiv naaic longc zuqc dorc, benx yie mbuo i youh bueiv. Hnangv nor, benx i youh bueiv. Ninh nyei nziex nor, ninh nyei nziex yie daaih heuc nziex. Ninh nziex nyei nqox nor, ninh heuc Youz. Yie daaih zuqc caux jienv heuc Youz. Gorngv taux hnangv naaic, nor, jiex daaih aqv, ndau, mbuo gorngv taux aa baeqv, aa baeqv, aa maa, aa die joux waac naaic waac hnamv. Naaic se mv gorngv naaiv maaih deix naaic, fun doic mbuo mv hiuv oc. Nyei jiex daaih, jiex daaih ndau wuov nyei ong, ong gux wuov, jang jiex daaih 21 ginc nyei gorngv mi'aqv. Baeqv juoh, youz nziex naaic, daaih dongh deix jauv nzengc ceix njiec ong, hnangv domh joux waac cengx tipv daaih hnangv naaic. Dongh naaic mbuo nyei die gu'nguaaic maengx naaic, mbuo deix mbuo heuc ong. Ninh nyei dorc, ninh nyei gorx, ninh nyei muoc, ninh nyei youz benx ong, benx m'sieqv dorn benx gux, m'jangc dorn benx ong. Naaic ninh hnangv nor, jiex mingh aeqv, bieqc taux heuc sai. Ndau wuov, nyei auv nyei muoz-doic, caux nyei ong-daa maa-diev naaic heuc nyei muoz-doic. Nyei auv nyei muoz-doic, domh nauz, domh nauz nauz, ndau wuov nyei dorc deih caux nziex, heuc nyei die naaic cing-jaa diex, cing-jaa maac. Nyei ndau wuov muoz-doic, heuc nyei ong-daa naaic ndau wuov heuc cing-jaa diex, cing-jaa maac. Nor nyei muoz-doic, nyei domh nauz mbuo, domh miangh, domh nauz mbuo, nauz mbuo, miangh, nziex, dorc deih, bueiv, youz, m'deix naaic ninh mbuo heuc nyei muoz-doic m'deix naaiv. Heuc nyei muoz-doic m'deix naaiv, oix zuqc heuc sai, sai baeqv, sai juoh. Sai-youz, sai-nziex, sai-gou, sai-njiex, sai-muoc, sai-youz. Yie nyei muoz-doic, yie ganh caux juangc die juangc maa yungz daaih mv deix naaiv, ninh mbuo daaih hnangv naaic heuc. Dongh yie jiex mingh nyei gorngv wuov, yie aengx gorngv wuov maaih muoz-doic, dieh buonc nyei muoz-doic, dieh buonc nyei hmuangv doic, daaih caux hmuangv doic nyei cien-ceqv naaic, ninh mbuo daaih jorc dongh naaic heuc sai, dongh sai joux waac ndaangc. Mbuo hiuv duqv sai joux waac naaic, dongh ga'hlen mbuo nyei cien-ceqv nitv daaih wuov. Cien nyei mbuo ganh juangc die juangc maa, meih heuc yie heuc meih heuc sai aqv. Heuc zaqc, heuc zaqc daaih, dongh mbuo i gox naaic heuc zaqc. I gox naaic heuc zaqc, caux mbuo nyei ong-daa maa-diev naaic, mbuo daaih heuc zaqc. Cing-jaa caux cing-jaa doic, nyei ong-daa caux nyei die maa naaic, ninh mbuo heuc cing-jaa, cing-jaa doic. Meih heuc yie zoux cing-jaa, heuc meih zoux cing-jaa. Cing-jaa gouv, cing-jaa nyeiz, cing-jaa die, cing-jaa maa. Hnangv naaic, deix jauv naaic mbuo hnangv gorngv heuc sai. Sai naaic gorngv nyei auv nyei mienh muoz, zaangc bung cien haac bung ceqv, dorn-dorn sieqv-sieqv gox-gox lunx naaic, ninh mbuo heuc nyei mv bung cien naaic, ninh mbuo heuc sai nzengc. Nyei muoz-doic juangc ndaaih juangc koiv, juangc die juangc maa cuotv daaih zeix nyei mienh muoz cien-ceqv jiex mingh, maaih ba'ziex baeqv ziepc, baac ziex dauh dongh wuov ninh nitv gorngv nyei cien-ceqv nor wuov, gox-gox lunx ninh mbuo heuc sai. Ziex dauh juangc sai baeqv, sai juoh, sai gou. Ninh mbuo daaih hnangv naaic heuc jienv mingh. Dongh mbuo gorngv nyiemc cien dongh naaic. Nyiemc cien aeqv, mbuo muoz-doic, muoz-doic haaix dauh hnangv zanc naaic, yie longc nyei auv, yie longc nyei auv naaic aqv, hnoi yie duqv norm cien, bieqc nyei auv nyei mv bung mi'aqv. Yie naaic auv nyei nduov gorx dorc, nduov nyei nauz nziex, mingh longc dieh dauh, mingh longc lorz dieh dauh longc dieh buonc mi'aqv. Mbuo oix zuqc ei mv buonc, ei mbuo nyei domh nauz domh miangh naaiv heuc mingh. Mbuo ei naaic heuc mi'aqv. Mbuo nyei ong-daa maa-diev aengx daav cing-jaa bieqc dieh dauh wuov weic zuqc domh nauz nyei ong-daa maa-diev, nduov nyei dorc nyei die buoc maa buoc, nauz nyei ong-daa maa-diev nziex nyei die buoc maa buoc. Mbuo yie naaic yietc kang nyiemc jiex yietc kang, yietc kang nyiemc jiex yietc kang. Gorngv taux mv deix jauv naaic, hnangv nor nyiemc mingh naaic, yiem mbuo dongh nitv mbuo, nitv mbuo naaic yiem naaic heuc mingh. Mv dauh naaiv mbuo zoux zuqc mbuo nyei domh nauz naaiv nor, mbuo domh nauz, zoux zuqc domh nauz naaiv deix hnoi ninh aengx gorngv wuov ninh yungz duqv fu'jueiv dorng jaa, mv nzunc mbuo gorngv taux fun mi'aqv. Gorngv taux mbuo fu'jueiv fun, domh nauz aengx dorng jaa, domh nauz dorng jaa duqv fu'jueiv daaih, ninh nyei fu'jueiv naaic, m'deix naaic benx yie mbuo nyei fun mi'aqv. Yie, ninh fun, ninh nyei fu'jueiv naaic mingh longc auv, mingh gorngv nyaam. M'jangc dorn mingh gorngv nyaam, m'sieqv dorn naaiv bungx mingh longc nqox weiv. Nzunc hnoi yie zuqc ei domh nauz heuc aqv. Domh nauz nyei cing-jaa, yie heuc cing-jaa domh nauz. Cing-jaa nyei dorn, la'gauv mingh longc auv wuov buonc wuov, aengx benx da'faam buonc mi'aqv, da'nyeic buonc mi'aqv. Da'yietv nyei ninh da'nyeic, ninh aengx da'nyeic mingh lorz longc wuov da'faam norm cien. Daaih hnangv nor, wuov yietc kang borqv jiex kang mingh, mbuo daaih hnangv nor nyiemc jienv mingh. Lorqc fun wuov deix mbuo nyiemc mbuox hnangv. Auv, fun dorn longc auv daaih heuc fun nyaam, heuc fun nyaam mi'aqv. Hnangv nor zoux fun deix naaic, naaic zoux faqv deix daaih hnangv naaic. Dorn-faqv, dorn-fun faqv nyei longc nyei auv naaic mbuo heuc dorn-fun faqv nyaam, nyaam faqv. Gorngv taux mbuo yiem ong-taaix-ngaeqv, ong-taaix ngaeqv, taaix, ong, die, yie, dorn, fun, faqv, siec, siec torngx mienh. Gorngv taux siec torngx mienh, mbuo maaih naaic fun, faqv, jiex mingh, faqv jiex mingh ninh haaix nyungc? Fun faqv liuz aengx gorngv qaqv. Yie hnamv maah, faqv nyei ov dorngx, ov torngx ninh yungz daaih ga'ndiev ninh nyei fu'jueiv wuov. Ninh mbuo oix zuqc gorngv heuc qaqv hnangv. Mv zeiz naaiv mv maaih waac gorngv aqv. Naaic se gorngv taux bun mbuo funx doic, ziex dauh nduov nzoih zuotc, hoqc nyomc cien naaic se mv aqc lorqc. Da'hnangv ih zanc gorngv nor liuz, haaix nyungc naaic, yiem da'yietv naaiv mingh lorz da'nyeic, da'nyeic mingh lorz da'faam, da'faam mingh lorz da'feix, hnangv nor nyiemc jienv mingh, louc jienv mingh benx hnangv baeng suiz nor, yietc kang nyatv jiex kang, yietc kang nyatv jiex kang, nyatv jienv mingh. Naaic, mbuo nyiemc cien naaic hnangv nor nyiemc jienv mingh. Jangx jienv dongh hnangv gorngv, zien mbuo muoz-doic naaiv ih zanc nor, zien mbuo muoz-doic fai i gox naaiv mbuo heuc zaqc. Nyei auv, nyei auv heuc nyei muoz-doic aac, mv maaih sai, baeqv baeqv juoz juoz, nziex nziex, youz youz hnangv. Mv maaih sai, mv zeiz heuc sai. Jiex liuz naaic, jiex liuz naaic nduov, mbuo ganh i hmuangv nyei, meih heuc meih nyei muoz-doic, yie heuc muoz-doic naaic liuz, jiex mingh, jiex mingh nduov, mv zeiz gorngv juangc biauv juangc die juangc maa cuotv seix, yie zuqc heuc sai mi'aqv. Jiex mingh wuov, dieh buonc, dieh buonc, dieh dauh hnangv gorngv ong-daa maaih diev naaic ninh maaih buo biei muoz, ninh fu'jueiv naaic, ninh fu'jueiv naaic caux nyei auv doz torngx nzengc mi'aqv. Naaiv yie zuqc heuc la'mbuo, yie zuqc zoux heuc la'mbuo m'deix naaic, benx nauz yaac duqv sai nauz, domh nauz, sai nauz, sai domh nauz. Weic zuqc naaic cien nyei domh nauz naaiv dongh ih zanc naaiv dongh caux nyei auv, dongh wuov ninh juangc ndaaih juangc koiv cuotv seix wuov deix, juangc die juangc maa wuov deix naaiv, heuc zaqc mi'aqv. Jiex mingh wuov deix wuov nyei ong-daa nyei youz fai gorx fai dorc nyei muoz-doic wuov yungz daaih ninh fu'jueiv deix naaic, zuqc heuc sai nzengc mi'aqv. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv norm dorngx naaic, zien hnangv naaic. Tov mbuo fungx fun faqv-faqv yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc, tov nduov mbuo Iu-Mienh zoqc haic. Nduov mbuo Iu-Mienh naaiv yaac mv maaih horqc dorngh, mv maaih gaengh maaih ziouc dingh. Ndau-touv hepc, mienh janx camv daaih nzaeng nzengc, gunv nzengc mingh, mbuo Iu-Mienh zoqc daaih nzaeng gaengh hingh, mv maaih sou nzaangc hoc daaih liuz, mbuo cong-mengh daaih mv gaengh hingh. Zuov mbuo haih mingh bangc duqv janx singx zorngc nyei horqc dorngh hoc duqv sou, haih nzangc nziepv deix, ndau-touv janx gunv nzengc mi'aqv, mbuo zanc mv maaih ndau-touv oc. Hnoi hnangv zoux mbuo nanv daaih faatv lunc, nduov faatv lunc bun nqoi, ziouc buon mbuo mv oix bun nqoi, mbuo yaac daaih nduov bun nqoi daaih yiem daaih taux wuov nyei ziex baeqv ninh zingh taux daaih ih zanc yie gorngv tov joux mbuo Iu-Mienh fingx, Iu-Mienh zoqc, Iu-Mienh jaaix. Naaiv se gorngv taux mbuo Iu-Mienh naaiv gengh bun mbuo nyei Iu-Mienh gengh nduov nyei jaaix haic, korv-fiqv haic, cin-maanc duqv la'kuqv mbuo ganh nyei waac, oix zuqc hoqc mbuo nyei waac. Da'yietv daaih oix zuqc hoqc mbuo nyei waac, oix zuqc hoqc mbuo nyei gueic-jei leiz-fingx, oix zuqc hoqc mbuo zong-zei ei-douh, oix zuqc hoqc nyei mbuo nyei lorz cien lorz ceqv. Yiem haaix ndongc haaix go mbuo haaix zanc gorngv maaih hnyouv jangx jienv gorngv nduov wuov, haih duqv buatc, haih duqv buangh, korv-fiqv haic, oix zuqc liouh hnyouv jangx hnangv naaic. Liuz naaiv, mbuo cingx daaih nduov wuov maiv haih laaih lorqc. Mbuo yiem hmuangx ziouc dingh hoqc hnoi deic-bung nyei janx singx zorngc waac naaic, hoqc daaih lorz zinh lorz nyaanh, lorz zinh lorz nyaanh lorz gong zoux hnangv. Mbuo Iu-Mienh nyei waac naaiv oix zuqc hoqc daaih mbuo nzuonx biauv, mbuo hmuangv doic gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac. Mv duqv gorngv, mv gorngv singx zorngc nyei waac. Hnangv gorngv mbuo cuotv wuov naaiv mingh zoux gong bieqc pou-doix, mingh gorngv maaiz ga'naaiv, Wuov nyungc mbuo buangh Janx gorngv Janx waac hnangv. Tov mbuo Iu-Mienh, weic zuqc mbuo maiv horqc dorngh mbuo, mbuo nzuonx biauv hmuangx doic, fu'jueiv mingh wuov naaiv zoux gong nzuonx biauv mbuo domh mienh caux fu'jueiv gorngv, fu'jueiv zuqc hoqc caux domh mienh gorngv. Mbuo zuqc hoqc njoux mbuo nyei nzuih. Njoux jienv mingh mbuo cingx daaih mv la'kuqv mbuo mienh waac. Mbuo cingx daaih hiuv duqv mbuo nyei gueic-jei leiz-fingx, daaih hiuv duqv mbuo nyei gueic-jei eix-douh, hnangv haaix mingh hnangv haaix daaih. Waac hnangv haaix nor gorngv duqv zuqc, hnangv haaix nor gorngv mv zuqc. Mbuo yaac oix zuqc zuotc qiex, mv daan daan zuotc waac, yaac oix zuqc zuotc qiex. Qiex naaic ninh hnangv haaix nor gorngv duqv zuqc, gorngv duqv junh, hnangv haaix nor gorngv maiv junh, mbuo oix zuqc maaih mv deix nyei ziangh hoc daaih hoqc bun mbuo, njaaux mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Tov juiz waac an jienv naaiv bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx nduov dauh dauh horpc jaa nyei, maaih dorn maaih jueiv mbuo yiem biauv zong caux domh mienh, mbuo zuqc gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Domh mienh caux fu'jueiv gorngv Iu-Mienh waac, fu'jueiv caux domh mienh gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Hoqc baaux nzung gorngv gouv, gorngv wuonh uv haaix nyungc nyei benx nzung, gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Mv dorh dorh Janx waac daaih gorngv yiem mbuo nyei biauv, weic zuqc mbuo maiv maaih ziouc nduov mingh horqc dorngh, mbuo yaac maiv maaih Iu-Mienh horqc dorngh liepc daaih yiem haaix. Oix maaih yaac maiv maaih nduov ziangh hoc daaih bun mbuo liepc duqv zunv daaih yiem duqv haih hoqc. Maaih dorngx nziex haih maaih Iu-Mienh horqc dorngh hoqc mbuo Iu-Mienh waac. Maaih yaac longx, se gorngv maiv maaih se mbuo daaih oix zuqc hoqc yiem mbuo ganh biauv zong. Nduov hnangv gorngv mbuo mv hoqc, meih mv mbuox yie mv mbuox meih nyungc, mbuo nza'heix gorngv mbuo Iu-Mienh mv baac kungx gorngv Janx waac hnangv nor, mbuo yaac haiz hnyouv maiv nangc daaih weic zuqc korv-fiqv haic mbuo nyei mienh waac wuov. Gorngv taux hnangv nor bun mbuo Iu-Mienh fingx dauh dauh aqv, nduov tov domh nzoih jangx, domh nzoih nduov nyei mbuox, domh nzoih njaaux mbuo nyei fun-fun faqv-faqv dauh dauh oix haih gorngv mienh waac. Nduov nyei, ih muonz yie gorngv nyei nyiemc cien nyei jauv-louc naaiv, gorngv deix hnangv nor naaiv, haiz gorngv duqv nzoih nzoih yaac mv haih nzoih, se gorngv deix nyungc zeiv an jienv naaiv bun fun-fun faqv-faqv, zoux fun zoux faqv mbuo Iu-Mienh fingx. Haaix dauh gorngv hiuv deix se daaih mv zuqc hoqc lorqc, mv hiuv deix se oix hiuv oix haiz nor se naaiv daaih gorngv ziangx naaiv nyei. Nzoih caux mv nzoih naaic, nduov mv yaac mv gorngv mv buangv yietc baeqv percent maah. Naaiv se daaih gorngv deix nyungc zeiv jienv naaiv daaih mbuo se buatc deix dien nyungc zeiv hiuv duqv gorngv mbuo ganh haih benx duqv longc, haih dorh daaih haih zorc duqv longc. Ziouc yie ih muonz gorngv waac naaiv gorngv mv nzoih, gorngv mv nzoih, mbuo douz wuov hiuv deix haiz deix zorqv tim tengx gorngv nzoih. Nzunc hnoi gorngv mv taux tov tengx gorngv taux, gorngv zoqc yie gorngv, gorngv maiv gaengh taux dorngx, meih mbuo tov mbuo gorngv camv deix taux tipv jienv. Waac haaix norm dorngx gorngv camv mv benx longc, tov guangc nqoi, dongh wuov muangx dongh wuov benx longc duqv zuqc deix hnangv. Mangc gaax nduov tov mbuo muoz-doic, yie se daaih gorngv waac aqv naaiv bun mbuo Iu-Mienh fun-fun zoux fun zoux faqv mangc, muangx, mv nqemh mangc liuz gorngv mangc daaih benx duqv nyei, benx jaax-zinh nyei tov bun deix baav nduov nyei jaax-zinh yiem naaiv YouTube, naaiv Iu-Mienh Gueic Jei Gorn-Baengx YouTube channel. Laengz zingh duqv buangh, zoix buangh yiem dieh norm video dorh mingh, domh nzoih yiem longx. Laengz zingh.